Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, MEJD, Armindo Maia, abertura ezame nasionál ba tinan 2021. Abertura ezame nasionál ne'e hala'o iha Eskola Bázika Sentrál Farol, Dili, loron 13 fulan Dezembru tinan 2021. Eskola sira iha Timor-Leste ne'ebé hala'o ezame nasionál mak eskola ensinu bázika pré-sekundária no ensinu sekundária públiku, inklui mós eskola vokasionál sira. Tuir dadus, partisipante ezame nasionál ba ensinu báziku públiku hamutuk millaun 31.943. Ensinu sekundáriu jerál, millaun 22.223. Ensinu sekundáriu tékniku vokasionál, millaun 4.868. No ensinu báziku vokasionál hamutuk millaun 58.224. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, hato'o dezeju estudante sira hotu susesu tuir ezame nasionál atu hetan rezultadu di'ak hodi hakat ba ensinu nivel aas. Ba imi hotu, dezeja ba imi hotu susesus. Susesus atu imi bele hotu-hotu bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak hodi hakat ba ensinu sekundáriu. Esforsa an, ida-idak esforsa an, iha ne'e la iha ona be buat ida be ita karidade ba malu. Loos ka lae? Labele ba ajuda fali malu dehan bisik-bisik tun sa'e ne'ebá, la iha. Ezame, ezame. Haka'as an, i ida mak ne'e, reza. Esforsu an, i ao mesmo tempo reza. Armindo Maia mós hato'o mensajen ba estudante Timor laran atu partisipa ezame nasionál ho seriedade, onestidade no responsabilidade. Mensajen husi ha'u mak ne'e, ezame ne'e ezame, halo ho seriedade, onestidade, responsabilidade tomak. Alunu ho mestre sira ne'ebé ke tau matan ba ezame. Tanba ida-ne'e mós relasiona ho ita-nia kredibilidade eskola ninian, ho ministériu ninian. Tanba ne'e maka espera katak buat la'o di'ak, ho responsabilidade, integridade, ho kredibilidade. Entretantu, iha Eskola Báziku Sentrál Farol, totál estudante 544, no kada sala de aula estudante hamutuk ema na'in 20, no totál sala de aula hamutuk 28, no fahe ba eskola rua, iha Eskola Farol 21, no estudante balun tuir ezame iha Eskola Filiál Fatuhada hamutuk sala hitu. Reportajen Fredy Nascimento, Televizaun Timor Post.